Halo guys, kita tujuan mau nonton di Cilegon. Gua dari Serang kan, Serang Banten. Gua mau ke Cilegon. Nah, gua sekarang bareng sama teman gua, Arofa. Nah, Arofa tuh satu kompleks sama gua. Nah, intinya gua mau nonton berempat. Yang dua lagi gua mau jemput. Nah, kedua orang itu cewek, temen gua. Nah, gua intinya mau ngeprank dia. Ingat guys, gue mau ngeprank dia. Pertama kalinya gue ngeprank ini video, gue bikin video pertama kalinya dan gue ngeprank langsung. Gara-gara gue ngeliat konten video YouTubers banyak banget yang ngeprank teman-temannya. Dan gue intinya pengen ngeprank teman gue cewek ini sampai panik dan pengennya sih gue pengen dia sampai nangis kan. Ngepranknya gini loh. Gue tadi ngeracik pil. Pil ini di dalamnya itu kayak darah bohongan. Gue buat dari kecap sama warna makanan. Nah, nanti tuh gue bakal makan ini, tapi sebelumnya gue bakal pura-pura batuk biar dikira batuk berdarah gitu. Lo paham kan maksudnya? Ntar gue mau ngeliat seberapa pedulinya mereka sama gue. Gue ngeprank dia begini. Gue bakal makan 2 sebenarnya nanti lihat aja pokoknya ya. Gue bakal jemput. Bye. Oke. A few minutes later. Gua udah di depan gerbang rumah teman gua, 2 cewek itu. Bentar lagi gua mau ngevlog, bentar lagi. Dan gua speak-speaknya ngevlog biasa lah. Tapi gua nggak bilang gua mau ngeprank ya kan ke dia. Nggak mungkin lah. Nggak mungkin. Intinya gua mau ngeprank 2 orang itu. Si Aro muntah darah gara-gara ngerokok terus, ngerokoknya gonta ganti, misalkan Magnum Blue, Surya, terus gitu ganti. Dia over lah pokoknya. Pokoknya ada siap-siap aja, saksiin ya. Ini cantik banget sumpah. Kalau follow nanti ya. Gue sih mau nonton film apa sih? Oh, hantu kali. Horor gitu sih. Dia pengennya horor. Bro, jaket tuh udah. Nah, Aro jaket dia coba tolong. Ini udah masuk kan dia berdua. Kan ya berdua. Guys, lagi belajar nge-vlog. Iya. Kenalan dulu. Halo, nah, ini teman gua cantik kan? Cantik. Masih buat di channel YouTube ya. Halo guys. Kenalin, ini Elan, satunya Mile. Batuk aja. Nih gara-gara bajingan nih. Dia udah ganti Surya anjing tadi gua. Aku Ellen, nanti follow Instagram. Itu mobil apa ya? Ntar ada di bawah. Ah iya itu benar. Dan satu lagi nya, Mile. Ya udah, nanti juga ada di bawah. Oh, ya. Itu mobil apaan anjir? Jepang. Tahu. Kok dibelok sih? Udah lo diem aja, berarti dia belok. Lucu ya, imut gitu. Panas ya. Mobil Jepang anjir. Kan mau akan ke Cilegon yang di mananya? Gitu sih, lucu. Mau CCM apa di Ramayana kan? Lo mau kemana kata lo yo? Ini mau nonton apa Zero? Jadi nanti ya udah nyampe sana nih. Katanya mau yang jam 5. Gitu tuh. Gue bilang nih tadi mau langsung masuk kalau makan dulu. Oh berarti yang di CCM yang jam 5 itu. Ya. Sabep. Ini ya Gunung Pinang ya? Apa sih? Kenapa lo megang dikit terus bego? Lu tahu ding sih. Jadi pas lah Oke lah, tolol. Si enak anjing tidak kan? Ya Allah, itu apaan sih? Orang polisi. Mana? Tinggalan kayaknya. I thought that I could turn back the time to make it alright. Tuh enak aja ketemu polisi anjing. Enak aja ketemu polisi yang tadi. Ih, pede banget sih kayak ngeliatin lo aja kok.
elektronik bego itu. Iya ngarang. Anjing. Ah, darahan, darahan. Sumpah. Darahan, sumpah. Lu lihat. Sumpah. Darahan. Gimana nih? Darahan dulu. Sumpah sih. Sumpah. Sumpah sih. Sumpah sih. Lu lihat sih anjir. Darahan. Pakai tisu. Dari hidung ada yang mulut. Anjing. Hidung udah Mulut. Sial. Gak berlebihan bego lo, Rok. Walaupun Rok. Bong. Bro, yang bener kok. Darahan tadi boleh. Coba lihat Bro, darahnya Bro. Beres darahnya. Gimana nih? Ya, prank. Sumpah, darahan bego. Makanya bego rokok tuh jangan kita ganti, Ro. Emang dia kok terganti? Iya, kalau kita ganti tuh gitu lah ya. Kali ini apa gimana sih caranya? Kayaknya sih berkali ini kayaknya. Anjing. Apa ya? Beneran Bro. Darahan aja. Masih macet tahu. Gimana nih? Tapi rumah sakit ya yuk. Ke klinik aja kali. Goblok anjing. Bantuan dong. Kasihan tau. Orang dia diem aja gitu. Bro, Orang ngerti serius kayak gini. Coba ke cewek man. Tahu lo kenapa ya gue? Pas juga pernah anjir, pas di rumah sih. mau gue diem aja kurang tau gue. Ya nggak bisa gitu lah, lo harus bilang. Takut lo nya keseringan ngerokok, Ro. Emang kan rokok mah sering gitu. Terus rokoknya gonta ganti. Salahnya gonta ganti. Guys, nggak boleh gonta ganti. ya guys, ingat nggak boleh kayak dia. Ini contohnya nih. Gimana nih? Lo tahu nggak, Ro? Harus bilang, Ro. Telepon orang tuanya. Jangan tolol. Anjing. Gimana nih, lo rumah sakit aja? Iya, Terus nontonnya gimana? klinik aja dulu kan jam 5, masih lama. Masih jam 3. Dicek apa gimana? Dicek dulu. Iya. Kasih bukti darahnya aja sama itunya. Malu anjing. Kok malu? Gue tuh tahu kalau berdarah tuh takut dikira TBC bego. Lu baca lah pengertiannya, batuk berdarah tuh. Tapi kan lu disebabkannya gara-gara gonta-ganti rokok. Iya, rokok itu TBC tuberkulosis anjay. Iya. Oh. Penyakit paru-paru, Le. Iya, emang. Karena jangan sering ngerokok. Terus gak ada yang di sini, kok gak ada yang di sini sih? Adanya rumah sakit tahu di sini. Itu tahu rumah sakit bener aja, Le. Susah ngerokok. Klinik nggak tahu bagaimana. Bahkan. Dok. Nah, ini tolong tangerang. Len, Tangerang, Len. Lo sekarang takut, Le. Kenapa, Le? Takut sama darah lo? Semua
Monyet nggak ada peduli-pedulinya emang Gen. Parah emang lo berdua. Bukan lo tolong. Gua kan lagi nyetir lo harus ngerti lah lo. Kalau gua nggak nyetir mati semua bego. Tolong. Lampu merah aja man. 15 menit ada nih. Mas lampu merah aja man. Tetap ramai di Cilegon. Enggak, orang tuh masih Ini enggak, maksudnya kliniknya dekat ramai. Belok, belok. kan kesana lagi kan? Ini kan Tuh. Coba lihat kanan kiri coba. Siapa tahu ada klinik. tuh klinik dan apotek. Tuh. Klinik no, Anissa sehat no. Tuh satu aja mah. Ah, betul. Sama yang muat kan. Orang mau prank gak sih? Darahnya guys. Kita nggak terima marah. Aji capek kata. Halo. Caranya mencurigakan Kenapa? anjir, gue udah tahu dari awal. Juara agak gagal dikit sih guys, goblok. Gak bisa kan pranknya, gak bisa ada Aduh. Udah, lebih. Untuk aja. Ellen. Sumpah gue tuh paling panik. Apa ya? Tau gak sih gue yang paling panik boy. Kayaknya Rangun biasa aja, Mile biasa aja. Gue nyari klinik buat lo. Aduh